Ofainɛ, mifla bo kɛmiiba Gbawe TV. Ofainɛ, oyiwaladɔŋŋ, thank you. Ofainɛ, Gbawe TV lɛ, wɔnɔ nɛ, ni wɔfeɔ, wɔtsuɔ nitsumɔ ni kɛwaa Gbawe maŋ muu lɛ fɛɛ. Ni wɔnu akɛ shi akanshi ko yɛ ni oyɛ mli eko. Ofainɛ, obaanyɛ ni otsɔɔ wɔ nakai akanshi lɛ ni oyaa? Ofainɛ yoo, akanshi atsɛɔ lɛ Miss Development Ghana. Miss Development Ghana contest ko ni ehaa ni young women amɛ empower amɛ community with projects. Hewɔ, you choose the project of your choice and then the community of your choice. Ni mi choose akɛ Gbawe ji mi community place lɛ. Gbawe ji place lɛ ni mafee project lɛ yɛ. No hewɔ, mi choose Gbawe akɛ mikɛ developmental project baaba Gbawe. Ni ji educating the girl child through knowledge and skill training. Ofainɛ, shi mɔ ko baabi akɛ shi ayɛ akutsei pii yɛ maŋ mli, mɛni hewɔ ni onyɛ o choose Gbawe, aloo osumɔɔ ni obaatsɔɔ gbekɛbii anii yɛ Gbawe, o choose Gbawe diɛŋtsɛ? Biɛ ji he ni mishia yɔɔ. Ni agbɛnɛ hu afɔ mi yɛ Odorkor, ni mitee school yɛ Dansoman. Hewɔ, I feel more connected to this community. Ejaakɛ Dansoman kɛ Odorkor fɛɛ, they are all parts of Gbawe. Ni bianɛ mi diɛŋtsɛ mishia yɛ Gbawe. Hewɔ, I feel more connected to the environment. No hewɔ ni mi choose akɛ I'll do this development project to support Gbawe. Ofainɛ, at the end of the day, mɛni otaoɔ ni obaa achieve, aloo mɛni osumɔɔ ni oblahii abii aloo oblayei abii, amɛ hu amɛnine ashɛ nɔ kɛjɛ program nɛɛ ni obaafee lɛ nɔ? Ofainɛ, miitao ni mana akɛ oblayei ni amɛyɔɔ community lɛ mli, miitao mana akɛ amɛmiitsu nii, amɛmiiya nɔ, amɛbii miiya school, amɛbii yɛ neat, community lɛ mli yɛ neat, amɛ hu nɔ fɛɛ nɔ yɛ okay, akɛ young girls lɛ, amɛhiɛ basabasa. Ni young guys lɛ hu wɔkɛ amɛ baawie akɛ amɛshi gbekɛyei lɛ ni amɛda, amɛkawo amɛhɔ mra nakai. Hewɔ miitao mana akɛ Gbawe community lɛ development eba mli yɛ yei a side most especially. Akɛ nɔ fɛɛ nɔ efee okay. Ni yei hu lɛ, amɛna nɔ ko amɛmiitsu. Thank you. Ofainɛ, naagbee kwraa, mɛni wiemɔ oyɔɔ kɛha oblahii abii kɛ oblayei abii? Kɛkɛ agbɛnɛ, network ni okɛɔ, mɛni obaakɛɛ maŋbii lɛ koni amɛfee yɛ biɛ ni amɛna akɛ shi nɔ ko kpakpa yɛ kɛha amɛ Gbawe nɛɛ mli? Ofainɛ, mawie akɛ mɔ fɛɛ mɔ akwɛ Gbawe TV on all the social media networks. Ni last thing ni mawie hu ji akɛ every girl child should focus on their education. Girl child fɛɛ girl child a focus, ehani ehiɛ aka e education nɔ. Ejaakɛ kɛ ona o education, you can achieve anything in life. As a woman, as a young lady, what your focus should be on is your education and your work. Ejaakɛ kɛ ofɔ mra, etɔɔ bo, o future feɔ basabasa. Hewɔ esa ni ona tsui ni o make sure akɛ otee school, ona nitsumɔ. Kɛ school lɛ bo osumɔɔɔ ni obaaya, bo lɛ obaanyɛ okase nitsumɔ ko ni ekɛ development baaha bo diɛŋtsɛ o life. Hewɔ nakai ni miitao makɛɛ young ladies akɛ shi marriage is always there, sex is always there. Hewɔ what they should focus on more is their education. Koni amɛya shɔŋŋ, ni wɔ hu wɔkɛ Gbawe gbɛi aya shɔŋŋ, national and global. Thank you. Ofainɛ, obaatsɛ ogbɛi ekoŋŋ oha wɔ kɛ akanshi lɛ ni oyaa lɛ hu gbɛi. Ofainɛ, atsɛɔ mi Juanita Korsah. Mi Ga gbɛi ji Naa Kwale. Ofainɛ, Miss Development Ghana nɛ. Miitao nyɛ vote. Miikpa nyɛ fai nyɛ vote-ia. Ni mikɛ crown lɛ aba Gbawe. Ni mikɛ Gbawe gbɛi aya national, ni mikɛya global. Ofainɛ, short code lɛ ji *365*300#. Ofainɛ, matsɛ ekoŋŋ, *365*300#. Ofainɛ, mi ji number 1 on the voting list. Mi voting code lɛ ji MDG1. Hewɔ kɛ otswa *365*300# lɛ, bɛ code lɛ ni baaba, bɛ otswa MDG1. Atsɛɔ mi Juanita. I am number 1 on the list. Each vote costs 50 pesewas. Ofainɛ, vote mɔ ni wɔkɛ crown lɛ aba Gbawe. Wɔkɛ Gbawe gbɛi aya shɔŋŋ. Thank you.